Tu hi Hakha a voikhatnak bik kalṭawlnak sih an hman si. Cu ahcun hika hin kan unau a kal aa ṭawlmi um i na min kho des cu U Ngun Thawng si. U Ngun Thawng si. Hi na kal hi voi zat naa ṭawl cang? Kal hi Rangoon sizungpi le leng si si than samre ka thum ka. Voi 80 le voi thum kal aa ṭawl cangmi si. Atu hi Hakha um ca hin Hakha hi kal ṭawl ruah hin rak tun khi si ko lo mei? Nangmah cu Hakha ummi? Hakha ummi nan si. Rangoon i Rangoon le Beihrawng i mah cun can nan va um ah khan mi inn ma nan hlan maw? Rangoon ah kong chungah hin ka u le inn ah kan um. Aw, si. Mi inn um le mah inn um cu a chiat ṭhat zongah a tampi va thlau lai mu. Mi Rangoon a leng si sekhan i na kal na ṭawl tik hin voikhat an in ṭawl hin zeizat dah a dih tawn? Leng sakhan ka ṭawl ah hin voikhat ṭawl ah hin amah ṭawl man le amah bandage kha pawl he cun 50 le thong ruk ci ka taxi man he cun thong sawm thong sawm sarih pa wan cin si si te hna le vei si ai te hna zarkhat ca i si kai cawk ah cun ting khat fai na dih. Ting khat fai na dih. Ting khat leng man. Tam tuk pen dih cu. Cucun sizung cozah sizung i naa ṭawl ah hin tah za ṭhawng dah nin la? Cozah sizung ka ṭawl ah hin cun thong 16 le 200 si. Ah, satak satak. Si. Atu hi zan zan khan na riak mak ah hin sizung ah? Kan ka riak lo. Kan nih hi kanmah inn ah kan kual lam ah khan kanmah inn ah ka riak in khan tuzing hi kal ṭawl ding ah khan kan pui si mi cun sizung ah ka rak ra. Mah cun mah nin rom dih hin na riak lai nin ti ma na ṭin kho ko lai nin ti ma? Ka ṭin lai nai pali chung ka don lai. Mah mah hi an ka ṭawl dih hin zanlei nai pakhat thawng cun dih lai kan kan ṭin ve si ko. Stak. Cun zarkhat ah voi hnih si tikah khan cawn ni li ni ah khan zingka sullam pakua kha rak ra ṭhan te lai. Alang an ngah. Alang lawng te si. Stak stak. Hi Hakha hi bantuk se kan ngeih khawhmi hi zeitin na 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 lawm ko lo ma? Hakha se kan ngeihnak kong te hin tlawmpal cu bia lunglawmhnak bia van chim ta ka duhmi cu bihin se Nengano suah zungah tampi ka lung aa lawm. Mah lengah cun kanmah Laimi simi duh tamara kan ngeihmi Henry Van Ṭhio le um ruangah hin makhai kan Laitlang ah hin Hakha mi ah hin cakaset dong hi a kan pek i mah te hi amah um hna sila cu tuan ah zong kan ngah hna lo i amah hin amah nih a kan dawt ruangah le Laimi a kan dawt ruangah le ramca rian a ṭuan khawh ruangah ka lawm tuk i makhan Pathian zong thluachuah pe ko seh timi kong kha bia in chim ta ka duh. Cun mah lawng si rih loin kai Chinpi ne kanmah Laitlang i bawi upa Vunzi sok in macun Hluttaw Uttha in macun Pine Vunzi dihlak tein macun Thana Saya dihlak tein vunzi zongah phunpui in ka tuahpiak macun Hakha myo pitu sizung i rianṭuanmi Tamaro siseh, Siu siseh, Siau siamah an dihlak te le vuanṭhan dihlak te cungah ka lung a lawm tuk timi kha bia in chim ta ka duh. Tampi nan cungah lawmhnak ka ngei. Hmailei tu ah hin ka lawmhnak le vei ah si khawhnak kha Pathian timi hin kan dihlak cungah rian na kan pek ko seh law timi kha chim ko duh tampi ka lawm. Si tu hi na kal hi a rawk ma a hma ma an chuah ma zeitin dah si kawl han hi aw hlan ah pakhat hi a rak rawk i kal rawh timi hi usa ten rawkmi le a rang tein a rawkmi kha mi a rang rawkmi cu joh a ṭe hei ti bantuk a si i makha cu Rangoon ah kan i lisa ti khan a thi ko an ti makhan kei cu duhsa tein a rawkmi si khan pakhat a rawh kha ka rak thei ti lo. A nu khan pakhat a vun rawk ṭhan i a run rawh a thawk ah khan kauh hi hmasa bik a chuak. Kan nih khan kan rak thei lo. Kauh si lawng te ka rak din tik khan ka kauh si dinmi tu hi ka ka rawk chin tu ka rak si. Cu kan tha um lo ka ti cet pawng si te hna ka vun ding. Cet pawng si ka dinmi te hna zong kal kha a hawhter chin si hoi. Ni bu te hna ka vun dinmi nih khan ka hawhter chin lengmang si khan an nu kha cun rawl ei zong ka duh ti lo. Cun ka paw zong kha hmaan ti lo. Ka khuk te hna a hring man khan rei ti kan Pathian nih ka zaangfah i ka fa kum sin ah ka pi tik khan cun zan ah hin ka ih tikah hin ka thaw hi a chambau cang. Ka thaw hi thawt ding i um ti lo, ka za ti lo. Mah ruang khan ka fa kum sin ah ka va piah tikah cun na thi hi phun thum in check hau ti khan a ka ti tik khan ka thi an ka check tik khan ka kal hi Amah punghman umtu ding ah zakhat fai lawng kha a piah ding kha si. Kei kha 1300 bak um tik khan ah si ko ti lo ti khan ti Rangoon sungah kan kan computer ṭhat lo zong si kho men. Rangoon ah ran na kan va piah ka ti tik khan Rangoon ka va phanh zong ahcun ṭha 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 pamok ah U Khin Maung Ṭhi sinah ka va piah tikah cun na kal hi cu pakhat a rawk ciami pahnih tein tu hi a rawk cang i na kal hi a ṭhatnak ding a la um ti lo. Na kal hi amah punghman te ṭhatnak ding si cun mah kha mah poison ti mah kha 15 cung hrawng um khan cun an in ṭawl lengmang ahcun dam khawh si. Nang cu pali lawng tang an ka ti tik khan na ṭawl lo cun na hin thi si ko lai. Na ṭawl punghman na ṭawl khawh belte khan cun kum 15 kum 20 zong na nung ko le. Sinain voi nan si khawh lo ding khan sun cun ṭawl lo zong a ṭha ko ee ti khan a ka ti. Ka ṭawl lo cun thi ding cu ka si ko i cu ti ka ṭawl lo ka ti. Ka nupi le ka fale nih he chati an ka bawmh i an ka pe tik khan ka fale nih zong Japan ummi nih a ka bawmh. Hei ti kha kan cun na ka hin ka si tu cu Pathian nih a ka zaangfah i maka hin kaltawnnak te zong vun um tikah ihkhun um lo tiin vun ti. Ihkhun zong cu Rangoon ummi kan um simi Pu Pheng Mang le Pi Ṭhi Iang nih ihkhun te zong hi sizung ah an ka hlut piak i mah mah ruang ah hin Hakha te ka tlun khawh kan ka rawl khawhnak si timi lunglawmh bia. Nangmah kum zeidah na si cang? Keimah ka kum 56 ka si. 56. 56 si cang. I sibawi te nih nin chimnak khan mi na ṭawl lengmang cu hau ko lai tiah an in ti. Si sibawi te nih hin na ṭawl zungzal hau lai ti khan an ti. Mah na ṭawl tik hin na tha dih hlei hei ti bantuk. Ka ṭawl ah hin ka chung i ummi vialte ti hi ti le ka chichemi a ṭha lomi seh nih a hlonhmi ma khan ka tha cu dih deuh. Asinain Pathian nih ka zaangfah i rawl le midang bantuk hin zawngka dang ka ngei lo. Keimah ka kal rawhnak pakhat te lawng ka si. Sichu, tuichu te hna ngeimi le cun mipu sipu ngeimi, zawngka dang ngeimi ka si si ahcun kha annih kha cu an khan sa ding kha a har deuh. Siseh kha kan i lawm tuk maw? Sibawi te zong rai. Tuk kan i lawm tuk. Ka zohkhenhnak cungah le matin ka chimnak caan an ka pekmi cungah tampi kan i lawm ka tha tampi kan i lawm. Hika hi kaltawnnak caah inn le inn dang chuahpitu chuahtaktu si. MORP si. Kha thihri a chakmi artery in khan thi kha ka han kan dawp a senmi hi artery si. Thi kha a ra le ma khan ka han zeitluk dah kan dawp la timi kha ka zun set nih hin ching ah ka hin minute pakhat ah cu zat mil kha dawp seh ti kha sat a le ning dan kha kan ka han zuing ah a ra i ka han ceu ka tuh si i makha a phiat le a pum chung i dat thalo mi pawl kha ka zun hin filter a tuah. Filter a tuah i zeitin dah a tuah ti cun ka zun i pung pahnih i a hang kha mani khan ka zun i a ṭha lomi kha an dawp i a hnu i yipai line khan an va hlan le thi a thiangmi kha ka han an lut i ka zun a piami hin a pum chungah kan lutter ṭhan. I makhan zei kan tala a pum chung i dat a ṭha lomi a kal nih a dawl khawh lomi kha mani hin a dawl. Makha thi kha leng um tikah khan a khal colh tawn. Makha khal hlah seh ti khan thikhal ter lonak si zong kha ka han kan che. Cun Voikhat suimilam zat. Voikhat tuah hin nazi 4 nazi 4 a rau i tuah hlan ah khan kan set hi ṭha tein ṭawl cia dih ta hau i a chung set pawl kha ran minute nazi cheu hrawng ran cun tuah dih zong khan ran ta si. Voikhat le voikhat ei tuah kar i a wei a kaimi kha makhan tuat in zeitluk dah a chung i ti kan chuah la timi kha ka hin tuat si. Cun Cun Hakha cu kan mei thak lo caah hin mei nih sual kha lo zeitindah? Mei khal dih lai ma? A khal dih lo. Mei a mi hin mah hi sa ti a ṭha ngaimi si i dekhe hin a chungah hin battery um i minute 15 hrawng cu a khan ko. A karlak ah mi sat nung te pawl a ngah. Ti zong kha ka cun a hnu lei khin sat a ngan pi mi mani khan a thianter i ti a thiangmi lawng te si. Cun mah hi voikhat hman din hlonh ve ma si? Voikhat man i hlonh ahcun a ṭha na tin ka le kawl le mi cu kan sifak pah i a tam bik voi sarih tiang kan hman, voi thum te pawl zong kan hman. Hman awk ṭhat le ṭhat lo kha kan ṭawl pa kan zoh i thikhal te pawl tam tuk um cun kan hlonh, a um lo khan cun kan hman ko. Cun a paih pawl A paih hi cu 6800, 7,000, 8,000 a sa sa um i mah hi voikhat hman si i hlonh colh si. Mah hi zong hi voikhat hman si i 24,000 hrawng chia i a zapi te voikhat tuah hin vei 30,000, 40,000 kar hrawng cu a dih. Ni tu cu voikhat nak bik cu ca hin hi pawl cu cozah nih a lam pek a pek mi mei pawl dih hnu ah khan cun a dih hnu ah cawk awk ta Hakha men ah cah chom cah chom minung 20 ca kha kan cah i lolo se cu minung 20 ca kan nei ka hin ma cu chung cu free si lai ma cu chung cu free si la o ma khan hin cozah nih a kan pek le pek than lo pek lo su cu cun company he cah o patient nih khan mah cawknak kan liam kha te ko o an liam la o ot ka he cu alaka an pek na tam deuh ko. Okay. Hi mei te zei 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 Ka zun ah hin pakhat khat thi te kul a kal kho lo alarm si a sen mi ah thial lei a on. Okay. Mah a on ah khan cun mizu pawng ah um hau. Si. Tam ting ten na kan chim ta kan i lawm. Atu mah kong a kan tuah piak tu kha kan mah kan kan nau Dr. Susu kan ti zei lei poah kan i bochan ngai mi si. Hakha sizung nan phak sual siseh mah kha hal law Kawl holh cu tenh lo na ten Lai holh aa harh pah. Lai holh tlamtling te kan chim piak kho kan i lawm tuk.